yawshuif lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawbae jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq shar caw naeq luf-eu, hawr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali myavpyawq-anr hawnae tiqpaw dzer jaq-anr nae jaqnya dawrnya ni gharduq bifnaeq damqnaeq laf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Muiq-eu aryamq tiq yamq biflaf-awr nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr parya ja sawr-euq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr parya dzawgeuf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Yawbae ngae nan aqduimaf yagaq-euq mirnae janlar-euq laer dzawgeuf ghae ma arlawq. Aqyuif nyir deuq narhaq-euq deuq-aq siqnya taef-a. Yagaq-euq deuq-aq noeqtaq taef-a arlawq. Maqya gaq-eu deuq maqnarhaq deuq nar-aq, khoer-aq yawqha yawqha nga lawr. Lormav yawhuiq 10 yawzaq 17-anr aqduimaf gui nae dzawgeuf ghae ma arlawq. Khoergawr tafler-awr nae iqnan khawfni cuiv par dzawgeuf mawf mya. Lormav yawhuiq 10 yawzaq 17-anr nga taq laer ngeur nar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yagaq-euq mirnae janlar-euq mae. Yagaq-euq khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq maeqnaeq-eu mirnae yagaq-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq jagaq-eu mirnae yagaq-euq mae arlawq. Yagaq-euq mirnae janlar-euq mae arlawq. Jan-eu deuq-aq arlawq. Yagaq-euq khawf maqjan-eu deuq-aq maqjanlar-euq nga nae arlawq. Gaq aqduimaf Kalizaq-eu daefzir lafkhoer le-anr ngae, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq-awr janlar-euq navmaqtser, Kalizaq-euq garkawv, Kalizaq-euq yawsanr khof-eu garkawv yagaq-awr Kalizaq geufle-euq myaqdzaeq-eu baqdanae, maqmr nar-aq, maqlaejae nar-aq, maqbif nar-aq, maqdanq nar-aq, kakhof jeq maqya nya. Maqbif nar maqdanq nar-aq, maqmaeq-ir daef jeq maqza nya. Maqlaejae nar-aq, mq khoertav maqya jawr-a laer gaq-euq baqdanae, Kalizaq deuq mrjeq sarkawv teu yagaq-euq baqdanae, mrjeq sarkawv teu mr-eu mae. Mrjeq sarkawv teu kharmr-eu khoer-aq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya le-a. Maqya mr-a lof-aer nar yamr mae. Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae. Yeqsur Kali-anr kharjan khar hageuf-eu deuq-aq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Shiqbuir lanma-anr mqpaq ya ir mae. Mq khoertav nawq-euq tsawrmyanr jalar bof-anr ler shaw bae laer, mirtsaq khoertav mr-eu shar-eu tiqjeq naeq-aer maqtaf laer yagaq-euq deuq-aq, guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq-anr za-euq mae. Aqmeq. Jeq mirnae nga, Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8-anr heulof boftaq, aqduimaf hawkar-euq Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq-anr za-euq mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-euq lafsawq mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir yawshaef khanqsaer huiq-ur. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqmar-anr jan ngaejawr-aq, kakhof-eu jeq yawf ngaef-aer lafsawq bif-eu mae. Tiqjeq mr-eu shar-eu maqloq gar, tiqjeq bif-eu damq-eu maqloq gar, kakhof-eu jeq yawf ngaef-aer bif-euq mae. Teumirnae kakhof-eu jeq-aq, Miqyaer nae bif-euq lafsawq mae. Lafsawq laer aer-eu jeq-aq poeqdui dui-a. Aerkhawf, lafsawq laer aer-eu jeq-aq pyur bif nae maqya yeur-a. Lafsawq laer aer-eu pyur bif nae yeur haw-euq nar, lafsawq yalef laer ja ja can nar, tsawrhaq khoerghaq maqngeur gar ja-eu mae. Yawjeq mqjeq naqliq lafsawq zalef, maqngeur nar paerkhanq lafsawq zalef laer aer ngaejawr-aq, yawqha nae zeur nae zeurgeuf-euq gar lafsawq zalef laer aernar maqngeur gar aer-eu mae. Naqliq yawqha nae zeur nae zeurgeuf-euq gar lafsawq zalef aernar maqngeur gar aer-eu mae. Tormar-iq, kakhof-eu jeq maqngeur nar yawtsaq-eu dawr maqngeur nar maqbyav-ir daef-eu jeq, zaghaq ma laer aer-eu khoer, arpoeq bif-awr laejae-awr kuqpyur kuqcar cirni, maqghae-aer ghae nya keuvni, bif-awr nae tamq-awr nae laejae-awr nae za-euq gar lafsawq yalef laer aernar maqngeur ler-a lawq. Gaq-euq nyir deuq mqpaq nar de. Teumirnae nawr aqjox yagaq le laer heulof-aer jan mae tsawrhaq yaq. Iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq maqmr maqshar nar, maqlaejae nar, maqza nya laer gaq-euq mirnae, Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ni gharduq laejae-eu mae. Siqbur lanma-anr buq-ir ni gharduq laejae-euq mae. Mq khoertav jawrni gharduq laejae-euq mae. Kakhof-eu jeq-anr zani gharduq laejae-euq mae. Laejae-awr nae kakhof jeq-anr zanya mae laer, laejae-awr maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zanya mae laer, laejae-awr mq khoertav yajawr mae laer ngeur nar, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr nae kamq shir le-eu maqloq-a. Ngeur mya laq nyir deuq. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf naqbawr gaq-eu gaqlaeq nar nawr har gaq lof-aer jan-eu mirnae, aqduimaf laeq-ir nya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 teu byan dui kof duidui-aq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav-ir yadaef mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr maqya ir uqtaf, mq khoertav jawr mae laer aer-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr maqya ir uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq mq khoertav jalar bof-anr ler mae laer aerkeuv mawf-eu mae. Aqmeq. Tawqma nae nawr jov gaq le. Maqlaejae nar, maqbif nar, maqdamq nar, mq khoertav maqya jawr-a, kakhof jeq-anr maqza nya laer gaq-iq lor. Nawr khoerlof-aer gaq nar khoerlof-aer mrluf mae nyir deuq-aq. Yawmuiq jeq mr-eu maqmuiq-a lor aernar yawmuiq mae, yamr mae. Kakhof jeq-anr za-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, mq khoertav yajawr ler-eu laer siqduq lar-euq deuq ngar jaeq, or, yamr duidui-a. Aqjeq gharduq mr nga, mq khoertav jeqbir of-eu gharduq, mq khoertav lafsawq ya-eu gharduq, mq khoertav shuir-euq khof za-eu gharduq, mq khoertav manrdawq nae aernar, yaqtur ya-eu gharduq yamr-a yalaejae-a. Mq khoertav le ngae myavpyawq navmaer maqcawv-eu gharduq yalaejae-a. Laejae-eu-aq, tov kakhof-eu jeq-anr zani laejae nar tiqyir maqya nya. Teumirnae nawr jov gaq-iq laer khoerlof jan mae. Arlawq, tsawrhaqzaq deuq-aq, kaeqnymr garkawv yawjeq maeqjeq tiq hmq ja ma arlawq. Saqdawq yanrdawq-aer ngeur nar khawf iqbax sarpyaeq ma de. Khoerngae ba tsawrhaq tiq ghaq dawqdanq paw dawqhmq bae arjuiv yawr juiv nya laer aer-a jeq, aqjeq ghae juiv saef nya laer, dawqmiq tsofle ghae jeq nya laer aer-a jeq lawq. Aqyawf khoerlof-aer ngae garjir gaq-euq tiq ghaq, yawqghaq yawq-anr caf-aer ngaejawr-aq, or, khoerghaq dawqdanq arjuiv yawr juiv-a laer, dawqmiq tsofle ghae jeq-a laer ja ngaejawr-aq, yawqghaq yawq-anr par ja gaq-aer ngaejawr-aq, khoerghaq dawqmiq teuman tsofle aqjeq laer par gaq keuv-aer-awr, khoer pawjir par gaq keuv ngaejawr-aq, khoerghaq dawqmiq ghawqman tsofle aqjeq laer par gaq keuv-aer-awr, tiqgar sar tiqgar gaq-aer ngae, khoerghaq dawqmiq tsofle taq jeq laer gaq keuv-ir mae. Gaq keuv-ir ngae maqjan coer-aer tsawrhaq tiq ghaq le-awr hawler ngae-aq, dawqmiq maqtsof-a jeq. Gaq-eu nyir deuq, nawr jov gaq-iq laer khoerlof gaq keuv-ir mae. Nawr aqjox ngaeq laer, aqjox yagaq-iq laer khoerlof-aer ir mae. Tsawrhaq yadeuq-aq, gaq baebae-eu ghaq dawqcaf-eu muiq-anr maqcaf nya ngaejawr-aq, aqcawq-anr tiqtiv yawmuiq muiq-aer maqja maeq nya ngaejawr-aq, gaqlaeq-eu mae, ovlaeq-eu mae, hageuf-eu jir laeq-ir shaw mae, jan-eu jir laeq-ir shaw mae. Khoerghaq dawqmiq tsofle aqjeq laer janlaeq shaw mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq-euq daefzir lafkhoer jir khoerlof dur mae nyir deuq-aq, or, maqlaejae nar, maqdamq nar, maqza nya laer, kakhof jeq maqza nya laer maeq-eu baqdanae, or, Miqyaer mirkhanq-anr yale ni gharduq, kakhof jeq-anr zani gharduq laejae mae, kuqbymr kuqca civ ni-a lawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq, gaq-eu nyir deuq, nuigaq lafkhoer dawqcaf caf mawf nya. Nawr aqgeu dzaeq-aer yagaq nae aqgeu jeq janluf le. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav-ir yadaef mae laer, Miqyaer mirtsaq yar gaqdui dui mirnae aqyawf yawmar tiq ghaq taef-awq bifnaeq le-euq mae laer aer-eu Jarlif ardeuv-anr maqhageuf lor, maqjan lor. Uqshoe Erpersu yawhuiq 2 yawhuiq-aq, yaef-aer nae ghoe-anr aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq, aqduimaf nae gui ghae-euq gar maqhageuf lor. Hageuf coer nar guiqlanq baw taef-a. Hageuf coer nar gardanr coeq taef-a laer, aqyuif nyir deuq-anr dawqcawq puq ma, cawqcawq ma. Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 10-anr guikeuv ngaejawr-aq, yamr-eu jeq, yalaejae jeq keuvle-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer nae yawf ngaef-aer bif-euq kakhof jeq lafsawq baqdanae, nuikhanr shirtavni ghae mirnae, mq khoertav lafsawq yani gharduq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, kakhof-eu jeq-anr za-euq mirnae, yawmuiq jeq yamr mae laer aer-eu garkawv yawzaq 10-anr boftaq gar yamawr mae. Aqduimaf hawkar-euq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq khoerdeuq-anr mr ghaeni yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq mae. Aqmeq. Yawmuiq jeq maqya mr mqbaw-aq, maqya laejae mqbaw-aq, aerkhawf kakhof-eu jeq-anr zani laejae nar, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zani laejae nar, mq khoertav-aer jawrni gharduq laejae nar, yawlaeq mae de nyir deuq. Kakhof-eu jeq-anr za-euq mirnae laejae-eu yawmuiq mae. Kakhof-eu jeq-anr za-euq mirnae yawmuiq jeq mr-eu yawmuiq mae. Kakhof-eu jeq-anr za-euq mirnae, mq khoertav jawrler-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, mq khoertav le ngae myavpyawq narmaer maqcawv paq-aer, mq khoertav le ngae lafsawq-eu myaqmyaq-aer ya paq-aer, mq khoertav le ngae shuir-euq khof za paq-aer, mq khoertav le ngae shuir-euq uqkhov khoertav aqguir jav paq-aer laejae-eu yawmuiq mae de aqnyir deuq. Tawrma-aer nawr aqjox-aer yagaq le. Nawr aqjox gaq-euq mirnae aqjox janlar le laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, arnyaf irnmf-anr nae nuima-aer keuvni yawnaf naf-aer sharnoeq kar-eu. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-euq nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Jaceuq.